chi gyd, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn, fi sy'n ma, Welsh Whisperer, ac dwi yma i feirniadu'ch fideos lip sync chi yn Ffês 2. A cyn bod ni'n dechrau, mae rai fi ddweud dwi wedi mwynhau pob fideo dwi wedi gweld, bod nhw gyd wedi bod yn ddoniol. Mae rai ohonyn nhw wedi hala fi chwerthin, rai ohonyn nhw wedi hala fi grio bron o bod, ond dwi wedi mwynhau gwylio pob un, felly da iawn i bawb. Daigi bach yn dŵad adre wedi colli un o'i sgidiau dim ond godro a fyw. Ie, dim ond godro a fyw. Dewch i'r fferm weld yma le llawn synaiod meme. Dewch i gwrdd am ffrindiau li llawn cael sŵn a hwyl a ffrid. Hwyr y ddinas yn fy neffro ac am eiliad rydyn yn credu dy fod yno. Ie, beilo nawr. O, mae boes o wlad i gyd yn beilo nawr. Mae'r contractor wedi dod, diolch i Dduw am beil y cord. Mae boes o wlad i gyd yn beilo nawr. Lawr i'r local erbyn saith, chydig o beintiau ac yn mynd ar y daith a nos adwn lloerig o'n dre. Ond mae rhaid i fi ddewis y tri ucha. Felly dwi wedi dewis yn y drydedd safle fideo Ifan. O'n i'n hoff iawn o'r extras oedd Ifan wedi defnyddio, sef y cwn bach a'r gwartheg. Oedd yn siŵr o fod yn job cael yr anifeiliaid yna i gyd i chwarae rôl yn y fideo, ac oedd y syncio'n dda fyd. Felly rhif 3, Ifan, da iawn. Yn yr ail safle, mae fideo Elin. O'n i'n hoffi'r ffaith bod Elin wedi creu fideo mewn ffurf medley, sef sawl can wedi rhoi at ei gilydd, ac oedd y caneuon yn rai gwahanol hefyd, oedden nhw'n sefyll mas i fi, felly o'n i'n mwynhau hwnna, ac wrth gwrs oedd y symudiadau a'r syncio'n dda hefyd, felly da iawn Elin. Ond yn fuddigol, safle rhif 1, mae fideo Mari. O'n i'n gwybod yn syth oedd Mari wedi bod yn ymarfer y symudiadau ac hefyd oedd hi wedi dewis golygfeydd diddorol, oedd hi wedi dewis llefydd da i fynd i ffilmio'r fideos yma. Felly, da iawn nes i fwynhau hwnna. Ond nes i fwynhau nhw i gyd. Ac oedden nhw gyd yn wahanol iawn. Hwna sy'n bwysig yn dyfed. Bod yna amrywiaeth. Bod nhw ddim i gyd yr un peth. Sa'n siŵr os dwi eisiau gweld Iago wedi gwisgo fel a to, ond oedd yn ddoniol. Felly, chwarae teg. A fel dwi wastad yn dweud, good thing. Lot o hwyl yn gwylio'r fideo yma. A'r fideo sy'n ennill y gystadleuaeth yma ydy fideo Lili Fflir Bago. Yn syth, o'n i'n gwybod nes i wylio'r fideo ac oedd Lili yn canolbwyntio yn dda iawn, ac oedd ei symudiadau lle gyn mynd yn dda, felly oedd hi'n canu'n dda, felly da iawn. Lili Fflir Bago yn syth sy'n ennill fideo Ffês rhif 1, felly da iawn Lili. Good thing. I'r ymdysgu'n heno ar y man hwyr yn wen heb o troed. Teyrnas o unigrwydd a frenhines yw fi erioed. Mae'r gwyn